Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 8 te leh awˬ leh hk'a gaˬ 22 hk'a gaˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 8 te leh 22 awˬ hk'aw ve awˬ lawn. Oˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ oˇ ve yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ uiˍ la maˇ la leh awˬ g'aˇ cawˬ la chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ g'a k'awꞈ maˇ la tuˬ ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ te ve k'o, maꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui canˇ paˍ hpawˇ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ bawˆ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui lehˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ moˍ awˬ moˍ shawˍ leh hkeuꞈ jaˇ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te tcuh ve yoˬ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ ve mawˇ haꞈ shaˉ taˍ kuiˬ Piˉtonˍ leh Raˍmaˍseˍ venˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a la ve yoˬ. Yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ shaˍ fawˉ mehˍ piˇ k'o, shaˍ k'awꞈ maˇ la ve pa taw, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hkeuꞈ jaˇ haˍ jaˇ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te tcuh ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ te tcuh leh, ti mi awˬ hk'aw lo htawˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ te tcuh ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ. Oˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw hui htaꞈ yaˇ paw piˇ shehˍ ma Shiˉhpaˍraˆ leh Puˉaˆ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ huiˉ maˬ Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ paw piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ paw la ve k'o tiˇ pehˍ-oꞈ. Yaˇ miˇ paw la ve k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paw piˇ shehˍ ma oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Aˬ htoꞈ ma te nawˬ huiˉ maˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ. Yawˇ hui yaˇ paw tuˬ ca kuˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ yaˇ paw g'a taˍ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yaˇ paw piˇ shehˍ ma oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ la leh awˬ g'aˇ uiˍ la ve yoˬ. Yaˇ paw piˇ shehˍ ma oˇ ve nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw hui geh hk'a paw la ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ niˬ laˇ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw baˬ keu leh, yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ piˇ tuˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, hteˇ cawˇ ve awˬ pon tawˍ daꞈ-oꞈ. Hteˇ cawˇ ve awˬ pon tawˍ daꞈ-oꞈ. Kawˆ ve k'oˆ ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ ce k'ai hpawˇ sho hk'ai hpawˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, kawˆ ve chi teˇ pawˆ te leh maˇ hpehꞈ, nyiˇ pawˆ te leh maˇ hpehꞈ a laˇ k'o, maˇ hpehꞈ la hehˉ tehꞈ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kawˆ puiˉ ve nyi ma G'uiˬsha keu a laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaꞈ k'aw taˍ juˇ puiˉ la htaˇ, teˇ hkui teˇ hkui paiˍ ve, ngaˬ hui paiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, paiˍ la law tehꞈ k'oˆ leh kawˆ leh, yaꞈ k'aw maˇ juˇ jawˬ haˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Paiˍ la ve aꞈ shiˍ aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ juˇ leh juˇ puiˉ la ve hk'e le, kawˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa teˇ maˬ g'a k'oˆ ve k'o, mehˆ g'euˆ lonˉ htuꞈ piˇ ve te leh, iˉ kaˆ taˇ k'oˍ hk'e te dawˆ a leh awˬ hk'aw iˉ kaˆ keu leh, oˇ hk'aw lo ngaˇ htaꞈ caˇ ve shaˆ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ ma lonˉ teˇ ceuˬ htaꞈ keu piˇ a leh, ngaˇ yehˉ teˇ ceuˬ k'awꞈ keu piˇ a k'o, ngaˇ maˇ chi ngaˇ yehˉ hk'a peu-eˬ aꞈ caˇ peu-eˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, mehˆ g'euˆ hk'aw iˉ kaˆ keu a ve chi ve htaꞈ awˬ kaˍ lehˬ awˬ teˇ pawˆ mehˆ g'euˆ lonˉ htuꞈ jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ tawˍ a leh, ngaˇ yehˉ teˇ hpaˍ cawˬ paˇ te kaꞈ keu piˇ ve, ngaˬ ma lonˉ cawˬ paˇ chehˇ ve, chi hk'e k'awꞈ te piˇ htaˇ, ngaˬ ma chi ngaˇ yehˉ mawˬ htaˇ ca caˇ k'o, mehˆ g'euˆ g'a hteꞈ k'a htiꞈ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'a htiꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ k'a htiꞈ ve mawˬ a laˇ k'o, cawˬ paˇ lo teˇ pawˆ ngaˇ yehˉ k'awꞈ keu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ lonˉ chi ngaˇ yehˉ aꞈ maˇ ca caˇ ce awˬ lawn k'o, oˇ k'ai k'o oˇ tiˉ k'a htiꞈ ve pa taw, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ kaˍ lehˬ lo ve mehˆ g'euˆ baˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ tawˆ piˇ a leh, ngaˇ yehˉ teˇ hpaˍ chi ngaˇ lonˉ paˆ k'awꞈ k'ai kaꞈ, ngaˇ lonˉ chi ngaˇ yehˉ aꞈ maˇ k'awꞈ caˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˇ lonˉ yawˇ nyi ma hk'aw yawˇ dawˇ ve, ngaˬ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ k'ai oˇ ve k'ai k'o, oˇ k'oꞈ aꞈ tiˉ htiꞈ laˇ ve naˬ jaˇ ve dawˇ k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te leh maˇ g'a k'o yawˇ kawˆ-e ve pa taw maˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve awˬ to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to nuˇ to shaˆ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ te leh maˇ hpehꞈ k'o, nyiˇ pawˆ te leh maˇ hpehꞈ k'o, shehˆ pawˆ te leh maˇ hpehꞈ k'o, maˇ hpehꞈ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ te puiˉ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo te nawˉ poˬ hpe poˬ laˬ taˆ-e ve, maˇ heˆ k'o ha pa hk'aw taˆ-e ve, maˇ hkawˇ k'o jawˬ tuˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo taˆ-e ve, ca poˬ lonˉ te a miˬ mvuhˇ hk'aw caweh te nawˉ hk'e te ciˇ taˆ-e ve chaw chi teˇ hpaˍ chi a, nawˉ miˬguiˬ htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ k'o, yawˇ awˬ hk'aw aˬ miˍ toꞈ la ve awˬ caˆ teˇ ceuˬ cheˆ ve laiˉ ceuˬ ve shoˍ shaꞈ ve cawˬ laˇ k'o, oˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ g'a tuˬ maˇ kawˆ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a te jawˬ ve ceˇ. Maˇ kawˆ naˉ, hk'aˬ g'a k'ai poˬ hpe poˬ laˬ hk'aˬ hk'e g'a cawˇ k'ai kaꞈ maˇ kawˆ tuˬ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, nawˇ gaˬ leh kawˆ jaˇ leh cheˇ te leh po htoˇ ve maˇ hpehꞈ-a hehˉ, aˬ miˍ toꞈ law po htoˇ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ law k'oˆ k'o, yawˇ hui chi a awˬ hk'eun hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ te puiˉ ve htaˇ, nawˉ peuˬ peuˬ poˬ laˬ kaꞈ ceh hk'e te caw toˇ ve awˬ hk'aw lo leh k'ai tuˬ ve, chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ kaˍ taˆ lo taˆ-e ve, poˬ hpe poˬ laˬ lo taˆ-e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ taˆ-e sheˍ htaˇ kaꞈ, kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ te jawˬ tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw jaw ve yoˬ. Ca dawˇ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ puiˉ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ chiˇ veu leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma ve loˍ la le k'o, hteˇ ve cawˇ ve teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ tuˬ teˇ maˬ chi loˍ la ve law. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve maˇ cawˬ k'o, kawˆ a laˇ ve, kawˆ a laˇ k'o laiˉ ceuˬ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ. Chaw hpeꞈ kuiˬ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ leh naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hpeꞈ chehˇ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ hpeꞈ peuˬ leh, chaw hpeꞈ ve chi htaꞈ k'awꞈ tawˉ keu-a yoˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ saˍ laꞈ ma ehˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ lonˉ, nawˬ tawˉ keu maˇ hpehꞈ sheˍ. Chaw naˬ g'uˇ peˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui ve shaˍ laˇ duˬ teˇ maˬ cawˬ-a sheˍ k'oˆ ve. Saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, awˬ hk'a peuˬ ngaˬ yuˬ tawˆ peuˬ, tawˉ keu-a yoˬ k'oˆ ve. Maˇ heˆ, saˍ laꞈ lonˉ taˇ te sheˍ, ngaˬ hui saˍ laꞈ g'oˍ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ k'oˆ ve chaw, chaw naˬ a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, chaw naˬ htaꞈ tiˉ pehˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Chi pa taw nawˬ tawˉ keu ve k'o lehˬ, nawˬ tawˉ keu peuˬ laˇ k'o kaꞈ, yawˇ naˬ laˇ k'o teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpeꞈ tuˬ yoˬ. Nyiˇ pawˆ maˇ g'a te tuˬ ve teˇ maˬ cawˬ sheˍ k'oˆ ve. Saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, awˬ hk'a peuˬ ngaˬ yuˬ tawˆ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ naˆ saˍ laꞈ ma chi htaꞈ maˇ k'oˆ le, Maˇ heˆ, saˍ laꞈ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ yuˬ laˇ ve shaˍ laˇ duˬ 12 maˬ cawˬ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ yuˬ taˍ ve 11 maˬ teˇ shiˍ teˇ maˬ maˇ mawˬ sheˍ. Chi pa taw mvuhˇ hk'aw cawˬ sheˍ ve, nawˬ tawˉ keu maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve naˇ. Saˍ laꞈ g'oˍ chi hk'e te leh yaˇ miˇ ma mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hk'a leh nyi leh, yawˇ ve hkui sheh naˆ-a ve yawˇ hkui sheh htaꞈ hk'a te yehˬ maˍ piˇ-a ve ceˇ, awˬ hawˉ lo nyi-a nyi k'o, hkui sheh hawˉ teˇ maˬ shaˍ laˇ duˬ hpehˇ ce leh naˆ te-a ve k'oˆ gaˇ ve awˬ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ ma, naˆ saˍ laꞈ ma chi, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ yuˬ teh piˇ ve, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ tawˉ keu yoˬ te laˇ k'o, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ceꞈ maˇ ceꞈ laˇ hk'a peuˬ cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ, chaw naˬ g'uˇ peˬ hk'aw maˇ g'a cawˬ-a tuˬ ve chi yawˇ ve kanˉ. Chi pa taw yawˇ maˇ kawˆ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ kawˆ, awˬ tehˬ awˬ na shaˍ laˇ duˬ 11 maˬ teˇ sheˍ, teˇ maˬ cawˬ sheˍ. Yawˇ ve cawˇ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ, hk'a dehꞈ veh tiˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ tcuh gaˇ le k'o, kawˆ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon kawˆ ve htaꞈ yuˬ baˬ leh tawˍ daꞈ g'a ve nyi ma cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, kawˆ puiˉ ve chaw hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve uiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ, haꞈ pehnˇ oˇ ve pa taw maˇ kawˆ ve yoˬ. Hk'aˆ teˇ maˬ, hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve hk'aˆ teˇ maˬ, hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve hk'aˆ teˇ maˬ, hk'aw hk'oˆ lo chehˇ ve hk'aˆ teˇ maˬ chaw, chaw htaꞈ g'aˇ caˇ ve, hk'aw hk'oˆ lo chehˇ ve hk'aˆ teˇ maˬ chaw, chaw htaꞈ maˇ g'a puiˉ. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh hk'aw hk'oˆ lo chehˇ ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ la leh awˬ hawˉ lo hk'aˆ awˬ hk'aw lo ve chaw htaꞈ yuˬ taˆ e ve, yawˇ hk'aw hk'oˆ k'awꞈ yuˬ hpeh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ ca tawˍ daꞈ e tuˬ ve maˇ haˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chaw gaˆ taˆ e ve, yawˇ hk'aw hk'oˆ gaˆ taˆ e leh, gaˆ taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ teˇ hkui gaˬ leh k'awꞈ yaꞈ la ve yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma ca te ve le? Nawˬ maˇ kawˆ laˇ tehꞈ na nyi. Ngaˬ maˇ kawˆ, ngaˬ ve yaˇ yuˬ k'ai laˇ ve nawˬ. Chi pa taw ngaˬ ve yaˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ ca taˆ yuˬ e ve yoˬ. Ca k'awꞈ taˆ leh, ca k'awꞈ tawˍ daꞈ leh yuˬ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o kawˆ ve awˬ maˇ shiˍ-oˬ. Ca taw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha geh laˬ ve hk'e G'uiˬsha hk'aw kawˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve bon kuˬ hkawˇ 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ponˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Awˬ lawn k'o, maˇ kawˆ puiˉ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ lehˬ g'a kawˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ponˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ maˇ kawˆ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a kawˆ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha taˇ kawˆ. Chiˇ mvuh liꞈ 31 awˬ tawehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve yawˆ yan puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon g'a tuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Leh sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 8 te leh 22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve awˇ ha 30 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ ve yaˇ 70 g'aˇ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ awˉ lawˉ peu Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo laˬ leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ piˇ leh, oˇ kaˬ lo yawˇ g'a chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ shiˍ laˬ leh, chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˇ ha hk'awꞈ hpaˆ gaˬ la ve yoˬ. Awˇ ha hk'awꞈ hpaˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ pa k'ai leh, teˇ co-e teˇ yanˇ htaˇ Yoˇsehꞈ ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ bon te taˉ ve Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ nawˇ ve, maˇ shiˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma dawˇ la le, po htawˇ ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ meh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Heˍbrehˇ chaw chi maˇ maˇ ca cawˬ la law maˇ jaˇ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ maˇ jaˇ-oˬ. Maˇ la tcuh maˇ hpehꞈ taˍ. Yawˇ hui chaw maˇ la ve k'o, teˇ nyi ngaˬ hui shu geh ca bawˆ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ hpawˇ yawˇ hui chehˇ k'o, yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ g'aˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui maˇ g'a maˇ la tuˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ chi k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh piˇ le k'o, kanˉ g'aˇ hteꞈ nyiˉ te tcuh ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkeuꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te tcuh ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi, Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ te, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tiˉ te ve hkeuꞈ jaˇ ve haꞈ jaˇ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te tcuh ve. Chi pa taw, Piˇtonˍ venˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ leh Raˍmaˍseˍ venˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ ve mawˇ a shaˉ kuiˬ yehˬ lonˉ te leh jawˇmawˇ ve venˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve naˉ. Oˇ ve hk'a peuˬ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tiˉ te ve, g'aˇ hteꞈ cawˬ la maˇ la ve, oˇ g'aˇ hteꞈ ciˍ yaꞈ k'o g'aˇ hteꞈ maˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Heh hk'aw taˍ leh a shu yawˇ yehˬ k'a kanˉ te hk'a peuˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tiˉ te tcuh k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ nyiˉ te baˆ te tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˬ ma nyiˉ te tcuh kaꞈ, Heˍbrehˇ chaw chi maˇ yawˇ k'ai g'aˇ hteꞈ maˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ leh k'awꞈ kawˆ la ve teˇ yanˇ, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ jiˇ a laˇ ve aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, yaˇ paw shehˍ ma htaꞈ kuˬ leh, Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ paw laˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ haˆ nyiˉ pehˍ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ paw la k'o haˆ nyiˉ pehˍ leh suh law tehꞈ k'oˆ piˇ-a. Oˇ hk'e te tcuh ve yoˬ. Chi Shiˉhpaˍraˆ leh Hpuˉaꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ, chi hk'e te tcuh-a kaꞈ, Heˍbrehˇ chaw chi maˇ yawˇ k'ai g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la ve pa taw, k'awꞈ kuˬ leh na nyi ve aˬ htoꞈ ma pa taw, nuˉ nehˬ mehˆ oˇ hk'e maˇ te laˇ k'oˆ ve, te ve yoˬ jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui nehˬ yaˇ paw tuˬ ca kuˬ la leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍbrehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ maꞈ maˇ shuˍ k'oˆ ma ca kuˬ la k'o, ngaˬ hui gaˬ k'o paw tehꞈ la ve teˇ leh te maˇ laˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw jawˇmawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ nyi le k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ laiˉ kaˆ lawˬ hk'aw baˬ keu tuˬ awˬ pon tawˇ k'awꞈ piˇ leh, chi hk'e te suh tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nyiˉ piˇ fawˆ piˇ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh hkeuꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ nyiˉ te tcuh ve, hkeuꞈ jaˇ ve kanˉ nyiˉ te tcuh ve, g'a hpfuhˇ awˬ maˇ piˇ. Moˉseˍ ve awˬ ha nyi jaw kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kanˉ g'aˇ hteꞈ nyiˉ te htaˇ, kanˉ te tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, kanˉ te tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ, tawˇ pa te k'o liꞈ kiˉ shiˍ te tuˬ ve k'o liꞈ kiˉ shiˍ te tuˬ ve chi g'awˇ teˇ hpaˍ, jeꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw piˇ leh awˬ g'aˇ htaꞈ ceh cuˇ leh tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ. Mawˇ kaꞈ nawˬ hui ve, awˬ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui ve, nawˬ hui ve mawˇ nawˬ hui yuˬ leh te veu laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ca piˇ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma hkeuꞈ leh hk'aˬ ma te kaꞈ, a shu yawˇ pehˍ maˇ cawˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw mawˇ tiˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'anˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'anˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve, oˇ ve teˇ hkui htaˇ hehꞈ, Kanˉ hkeuꞈ jaˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ pon maˇ hpehꞈ g'a laˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ pon maˇ cawˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ cuˇ kaˆ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hk'aˬ maˇ g'aˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha-oˬ, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha-oˬ, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha-oˬ, htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ baˬ taˍ laˇ ve le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw liˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ te baˆ te laˇ ve pa ngaˬ hui g'a hkanˍ ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ tuˬ naˉ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ yawˇ hui tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ yoˬ. Hawˍ kaˆ meuˬ leh kaꞈ kuˬ tuˬ yoˬ. Hk'anˇ leh kaꞈ kuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui kanˉ hkeuꞈ jaˇ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve hkeuꞈ jaˇ ve, chi hk'e ve teˇ maˬ yawˇ hui g'a hkanˍ ve. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o genocide tehꞈ k'oˆ ve le. Maˇ hkawˇ k'o လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု, awˬ ceuˬ hk'a mehˍ te cheˆ piˇ ve, awˬ ceuˬ hk'a mehˍ te cheˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh te ve le k'o, yaˇ paw ma htaꞈ kuˬ leh hawˉ hk'aˆ paˍ yehˉ paw la k'o teˇ pawˆ teˇ nyiˇ pehꞈ awˬ teꞈ taˇ paw la tcuh. Yaˇ miˇ ehˉ k'o teꞈ chehˇ piˇ. Chi chaw hk'euˉ mehˍ tuˬ te piˇ ve le. Chi hk'e te nyiˇ pehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yaˇ toˆ shehˍ ma k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, yaˇ toˆ ma k'oˆ ve chaw tiˇ pehˍ tuˬ maˇ heˆ. Yaˇ toˆ shehˍ ma, yaˇ paw shehˍ ma k'oˆ ve chaw, shu aꞈ nyiˉ shawˆ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. Paw tawˆ la ve htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ leh g'uˇ tu caˆ hk'a leh shawˆ piˇ leh, hk'a dehꞈ htiˆ piˇ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui ve kanˉ awˬ chi ve tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ te. Chi pa taw chaw yaˇ ehˉ paw la ve htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ mvuhˇmiˬ kanˉ te shehˍ ma htaꞈ nyiˉ tiˍ aꞈ piˇ ve htawˇ, သူနာပြု nurse g'uˇ suehˇ yaˇ paw shehˍ ma chi nyiˇ g'aˇ cawˬ. Maˇ te, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ k'o yehˇ chehˇ ve CDM, Civil Disobedience Movement k'oˆ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve jawˇmawˇ kanˉ tcuh laˇ k'o maˇ te maˇ na, maˇ taˆ yawˇ hkawˇ maˇ na k'oˆ ve chi awˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e mehˆ a sho-eˬ htaˇ kaꞈ hpuˉ aˍ leh shiˉ hpaˍ raˆ te taˉ peuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpuˉ aˍ leh shiˉ hpaˍ raˆ lehˬ, jawˇmawˇ yaˇ ehˉ paw la k'o tiˇ pehˍ k'oˆ ve maˇ tiˇ pehˍ, hk'a peu-eˬ hpehˇ piˇ ve hk'a peu-eˬ. Chi pa taw, tiˇ pehˍ tcuh ve kaꞈ htaꞈ ma taw k'awꞈ maˇ la ve le. G'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la ve, maˇ tiˇ pehˍ ve jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve jawˇmawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, yaˇ paw shehˍ ma nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve. Peuˬ leh shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te, awˬ nu teˇ hk'ehꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ jiˆ laˇ le k'o, tiˇ pehˍ k'oˆ kaꞈ maˇ tiˇ pehˍ ve pa taw, yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo, niˆ la iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˬ keu tcuh leh suh tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˬ keu tcuh leh suh tcuh ve yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a mehˍ te tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve g'a hkanˍ ve Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ Moˉseˍ ve awˬ e, Moˉseˍ ve awˬ viˉ ma Maˇriˆ-aꞈ hui leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ ceuˬ g'a k'o, yehˬ k'a hk'aw ve awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve kanˇ paˆ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ ve nyi ma, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ liˇ hawˉ maˇ chehˇ leh hpfuhˆ haˆ ve nyi ma, ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ geh hpawnˬ leh dawˇ nyi ve teˇ ceuˬ a sho-eˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˉ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ lawn, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ la taˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Moˉseˍ paw la ve awˬ yanˇ lehˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ Heˍbrehˇ chaw htaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve hk'e, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma piˇ kaꞈ piˇ, yaˇ toˆ shehˍ ma, yaˇ paw shehˍ ma, hpuˉ aˍ leh shiˉ hpaˍ raˇ hui nyiˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve k'oˆ ve, jawˇmawˇ htaꞈ maˇ kawˆ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ kawˆ ve ceh pa taw, G'uiˬsha kawˆ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ na leh ponˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw kaˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la k'o g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, nyi ma taˇ luˬ. Hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Ca pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui na maˇ g'a, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui huˉ yeˬ tuˬ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpuˉ anˬ leh Shiˉhpaˍraˆ hk'a shuˍ, jawˇmawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˇ k'o kaꞈ taˇ na. Ngaˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ hk'a leh na-oˬ, awˬ hkawnˍ shiˉ kaꞈ hk'a leh keu piˇ-oˆ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'aw lo ngaˬ hui jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ na ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ lehˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ g'a hpehꞈ leh, ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ lehˬ ngaˬ hui ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ-a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ leh fawˉ leh baˆ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ tcuh gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ liˇ uˉ peunˍ te htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ g'a na ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ uˉ peunˍ te oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ te g'a hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hpehˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hpehˇ hkawˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmoˇliꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ hk'e le yaꞈ la chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ ngeh chaweh ve hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ.